Nɛr malä kɛ nhiam kɛn a dhial kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th mɛ kɛ Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ breaking news mi go̱r ni ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl kä riɛk ɛmɔ tuɔɔk kä Mɔtɔt Payam, dhɔr ɛ cɔal kɛ Cuay Dɔk Buma. Riɛk ɛmɛ riɛk mi ci tuɔɔk kam dho̱ri ti la dho̱r Nuɛri. Cɛ tekɛ riɛk mi ci tuɔɔk kɛ kui̱ nyal mi ca kual, kä ko̱r ɛmɔ wëë tuɔɔk gua̱a̱th mi lat kɛ luk thi̱n. Jɛn lɛr mi go̱r ni ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl ɔni. Kɛn kɔn wä nhiam, go̱r jɛn ɛn ɣöö bia jɛ ŋa̱c ɛn walɛ cäŋ kä 3 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2025. Ɛnɔ bi kɔn ruanydi ti banɛ kɛ liŋ. Kɛn ni wä nhiam bä rɛy lɛr kɛn ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛn Nuer Online TV channel go̱r jɛn wä ji̱n der cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛn Nuer Online TV channel. Dee jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn kä dee notification bell dee jɛ tuany mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ wä dee lɛr tin kɔn lat kɛ gua̱a̱th ɛmɛ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛn jɔw banɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ko̱r danɛ ci tuɔɔk kam dho̱ri da̱ŋ rɛw. Ɛnɔ ɛn dhɔr da̱a̱n ɛn nyieeny gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nɛy tin kɔn tin ca nyal ca jɛ kual kɛn nɛy tin kɔn ti la ciëmani nyal ci lia̱a̱ cɛ tuɔk thi̱n. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ liŋ kä video dɔ̱diɛn mɛn bä no̱o̱ŋ.